Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee yɛ thiec ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä channel go̱rɛ bi subscribe kiɛ go̱rɛ bi mi dɛɛr mi bi jɛ tuany. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca ram kɛl näk ɛ Jɛbɛ Dee Wec, gua̱a̱th ɛn tin Nuɛrɛ tekɛ thi̱n. Jɛ lɛr ban liŋ ɛn mɔ pay rɔɔdɛ la̱a̱t. Cɛ mi gui̱i̱n mi ŋuɛ̈nɛ kɔn, ɛ jɛn jiɛndiɛn, gua̱a̱th ɛn daan ɛn cikɛ wä ja̱a̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p, cu kɛn cu rom kɛ Jɛbɛ ɛn wi̱ni. Canɛ liŋ lɛr mɔ kɛ pɛl piny. Ca lat ɣöö ca ram kɛl näk ɛ Jɛbɛ rɛy cieŋ mi cɔali Wec Jiök kä Akobo, mi tekɛ kilometer 1 kä ruaadɛ, kamdiɛn kɛnɛ rɛk Akobo. Ɛn walɛ kɛ gua̱a̱th run waŋ ɛn daan. Ɛn nɔmɔ tuɔɔkɛ kɛ kɔr kä min ci ŋuɛ̈ni cikɛ ka̱a̱c raar wä kɛ jɔk wec. Kä jäl kɛ kiɛ tekɛ kɛ diw, kä ɣöö car kɛn ɣöö dee Jɛbɛ dee te rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛn wi̱ni. Min ci ŋuɛ̈ni cop rɛy ruɔ̱ɔ̱p cukɛ rom kɛ Jɛbɛni, cukɛ naath cu dhɔ̱ŋ kɛ yɔ̱a̱t mac bä kɛn Jɛbɛni. Cu kɛ ram kɛl cu näk, cukɛ cu yiëëth kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛn Jɛbɛni rom kɛn kɛ ŋuɛ̈ni rɛy cieŋ mi cɔali Wec Buɔny, Wec Buɔny Kal. Cukɛ cu yiëëth kɛ ŋuɛ̈ni, kɛn Jɛbɛni ca kɛ joc, ca lat ɣöö naath ɛ kɔɔriɛn. Cu mɛn tämɛ a jɛ ruac ɛn ca lat ɛn mɔ. Ŋäc kɔn ci kɔn lat ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kä Jɛbɛ cɛ ben rɛy Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ ɣɔ̱k kä go̱o̱rɛ gaat kä derɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ce̱tkɛ mɛn la lät ɛn wän. Ɛ jɛn lɛ dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ni bia tekɛ mal mi ji̱ ram jadid bia go̱o̱rɛ ji̱n, bi jɛ nyuak ɛn channel ɛmɛ kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ di yɛ ruaacni tin kɔn tin ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thoŋ naath kiɛ kɛ thoŋ Nuääri bi yɛn kɛ cua liŋ a lɔr. Bi notification bell bɔ kiɛ mɛn cɛ kɛ loth bi jɛ cu tuany, kä irun bi cua cup kä ji̱ kɛ pɛth. Ɛn mɛn da̱a̱n ba lat. Lɛr ci kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn ɣöö ca ram kɛl kä Nuääri, ca jɛ näk ɛ Jɛbɛni, kɛ kɔr kä mi cikɛ naath, kiɛ ci kɛn tɔ̱ɔ̱c mi na bi cukɛ na cu lɛ mac, cukɛ ram mɔ kɛn ɣöö näk kä cua cu joc. Ca lat ɣöö na kɔriɛn, ɛ jɛn lɛ da̱a̱n i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.